Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o palestra kona-ba diversifikasaun ekonomia ba dezenvolvimentu sustentável iha salaun MNEK Dili. Tersa-feira, loron 18 fulan Juñu tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o palestra ho tema Diversifikasaun Ekonomia ba Dezenvolvimentu Sustentável iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK Dili. Xefe Estadu hateten importante tebes buka ko'alia kona-ba ekonomia, tanba konferénsia no reuniaun polítika oioin hodi ko'alia kona-ba ekonomia sei menus. Setór privadu no instituisaun sira rona husi governu, oinsá mak bele aselera diversifikasaun ekonomia, tanba tinan 20 resin ona, buat barak seidauk halo iha rai-laran. Governu presiza tau importánsia ba agrikultura rurál sira, liuliu hasa'e produsaun kafé, tanba kafé importante tebes iha Timor-Leste. Bainhira hasa'e ona produsaun iha rai-laran, mak osan sei sirkula iha rai-laran. Bom, importante tebetebes para ita sempre buka ko'alia kona-ba ekonomia, ko'alia kona-ba ekonomia, ho ideia rona governu, rona expert sira, tanba ita konferénsias polítikas, reuniões polítikas, oioin, maibé atu ko'alia kona-ba ekonomia mak menus. I, klaru, la'ós ko'alia de'it. Haree mós oinsá setór privadu, governu, instituições bancárias rona informasaun, maibé hanesan ohin mais Prezidente Banku Sentrál rona husi governu, saida mak bele halo liután para aselera diversifikasaun ita-nia ekonomia. Ita ko'alia kona-ba diversifikasaun tinan 20 ona. Maibé, por ezemplu, buat barak ke bele halo iha rai-laran, para hatún importasaun, ita seidauk halo. Ida mak akontese agrikultura. Se ita bele prodús hahán hotu-hotu ne'ebé ita konsome, ne'e osan lubuk ida mak hela iha rai-laran. I ne'e la'ós de'it matéria ida komplikadu demais. Ne'e hanesan de'it ABC be elementár. Ne'e mak ha'u-nia mensajen liuliu, o importante liu mak ne'e. Tau matan ba agrikultura, agrikultura rurál, tau matan ba kafé, ne'e importante tebes, ne'e ita lakon, bele lakon kafé. Iha fatin hanesan, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, informa, iha área ekonomia dezafiu barak, maibé daudaun ne'e governu trasa ona prioridade estratéjika no esforsu hamutuk hodi implementa para rezolve problema ne'ebé Timor-Leste hasoru. Sobre ita-nia progresu dezenvolvimentu iha área ekonomia, dezafiu sira ne'ebé ke ita sei iha, no estratéjia, ou prioridades estratéjikas sira ne'ebé ke governu trasa ona para ita hotu tau esforsu hamutuk hodi implementa estratéjia ida-ne'e, hirak ne'e hodi rezolve ita-nia problemas ka dezafiu ne'ebé ke iha, i depois atinje alvu dezenvolvimentu i alvu kresimentu ekonómiku ne'ebé ke trasa ona. Tanba ne'e mak ohin Prezidente da Repúblika halo sesaun ida-ne'e, konferénsia ida-ne'e importante tebetebes, tanba ita, liuliu Banku Sentrál de Timor-Leste iha oportunidade hodi partilla informasaun ne'e ba entidades relevantes sira, liuliu ba governu, no mós parseiru dezenvolvimentu sira, hodi sira iha koñesimentu sobre ita-nia situasaun atuál, i halo oinsá para ita bele servisu hamutuk hodi rezolve, ou no mós hodi dezenvolve ita-nia ekonomia. Em prinsípiu, ita-nia ekonomia krese, mas alvu ne'ebé ke ita trasa mós boot. Por ezemplu, kresimentu ekonómiku ita hakarak 5%, ita-nia kresimentu ekonómiku ba 2023 ne'e 2,3%. Entaun, kestaun ne'e, atu atinje alvu ne'ebé ke iha ne'e, saida mak ita presiza halo. Tanba ne'e mak ohin diskusaun temátiku ne'e sei ko'alia espesífiku sobre asuntu ne'e. Ida tan maka sobre importasaun ne'e. Ita importa sasán barak liu, hanesan produtu sereais, foos, ho tan sira seluk no mós na'an. Buat sasán sira-ne'e ne'e, se karik ita-nia setór privadu mak ita suporta ho di'ak, sira halo produsaun iha rai-laran, ita bele prodús iha ita-nia rai-laran. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.